ADRE asatlang ke-undun atum aphan Socheng Dhenta media lapen KSA chelangpet pen karjodam. Kedamtang apor ahut Government of Assam kepathik lo kethek a-ove kimi atum mena ahemtun kachelana thekji aphan mate mena akeng kacharjap thekji aphan Assam alongri angkangpi apunachak kechoklim ariso ejang atum aphan Assam Direct Recruitment Exam mate ADRE satlang kepatok avarsai Assam Gov tovar ingpulo. Lasi number 17 Socheng Dhenta jasemet Parku Pahar ahavar lo kethek apunachak kechoklim Karbi ariso ejang atum ta labangso Assam Direct Recruitment Exam mate thihek pen ADRE asatlang ketok chepadukkrup pen satlang kachepa-undunsi jasemet number 17 Socheng Dhenta Rongmongve Parku Pahar ahavar apharman nongme kevanpi thek ajok Socheng Dhenta KSA lapen pherangke klembang chelangpet pen ADRE asatlang kachepa-undun abangphu Longkoi Lekthe arong amekar Onsing Milik lapen Nina Ingtipi alanglitum asopo adakvam Jinong Milik lapen karlitang Mohonsing Bey lapen Kave Singnarpi asopo Monsing Bey asangho satlang kachepa-undun abangphu atum ahem along Rongmongve, Langkhang, Parkup KSA lapen Socheng Dhenta pherangke klembang chelangpet pen ahem humridam palidamsi karcho alanglitum aphan karchodam abirta Socheng Dhenta pen Chersong Ingti, News Fast Karbi Anglong asahem along birta nangpale. ADRE asatlang nangli pini ke-undun pen nangli mesen isi result vanlo, laso aputhak nangli ahin pen nangli feelings kosonlo nangli nangpachinidun ik tha. Pini arongpiklo. Kedamtang aningkan dolo, kebor-idun, pini undunlo. Kechengsi ke Arnam aphan kerutlo, ladunsu teacher, nipo nipai, lapen jirpi jirpo nangkerapdun atum aphan ta akerutlo. Tangte nangli labangso asatlang kipidun a-un ahut nangli kosonson akesung chetongpon iklonglo? Akesung abangke la kecharli ason amung chinidunde lahai ta dolo. Methang pensi nangthanpon abang ave, methang kechiri pensi kechinidunsi kebor-idunlo. Non nangli asatlang abangke hini si ke-un dei? Oh, hini. Isi abangke kopi abanglo? Isi abangke ADRE third grade lo, lapen DME along laboratory technician. Laboratory technician dei. Nangli ahin pen ladak Socheng Dhenta lo, jasemet Socheng Dhenta la non ove kimi atum la non charlibom atum aphan nangli ahin pen kopilo isi comment mate nangli ahin pen isi birta pachini kangtung lo? Ove kimi atum aphan kipuponji ke lahenlo, kecharli abang bor-ipon nangji. Kecharli anat paphranglo pulote result chelongvekji. Ajat le. Mang sitame mangket nangji, dei? Kalang na. Lapusonlo. Mane si kechunvekji pusi matha. Jasemet nangli la non Assam Police along labangso asatlang chepa-undun aputhak lamthe isi ni thihek pen thanpon ik tha. La aphrangsi alangli la AK News Kramsa Sangho aphan sitame chorolo labangso along lake humri apot neli lo lapen nangli sitame lo akoson ne news amen ke. News Fast. News Fast. Pherangke bitung. Pherangke bitung. Sitame chorolo lake humri apot. Lasi lason henlo, laso recruitment abangke 2023 si ke-en he. Apply lo lapen ke itum chonghong nanglo non 25 anlo jo. Ningkan hini lo. Labangso. Pen non ke Assam Police la AB battalion lo. Battalion lo. Neli long lo. Labangso chepalongdun aphan nangli ko-an keduk lapen akesung kesiksak lapuson do-iklo? Labangke lason lo kesiksak ke dolo athe neli kecheng ke 2017 along pen lo he, neli laphan loksi ke lagilo. Lasi la Assam Police along abangke non pen third attempt lo. Laso along pen ke kesiksak abangke la tangka mahal he, neli thang akam ta choklem thekthepinlo mati. La hem pai lapen la tumsi nang support dunlo, neliphan thang nangpasiksak se pin pen. Kalang. La. Tangte la non ove kimi atum aphan nangli jasemet dak Socheng Dhenta along ove kimi atum aphan lamthe isi ni than ik tha, kopi birta lapen kopi comment si nangli pi kangtung? Lake lalo, ilitum ining kehang plekjam mati dei. Seta jongsi ining hang pulote chepaduk lote longji. Lapen ke non laso sorkar pu pudamde he. Kalang, seta kalang. Keme kheno ke dolo seta labang ke la ili chepaduk lote longvekji pu ining isi thedam lasi anuttin sitame kechepaduk ke kenangji, lapen kechepaduk alogot kethek ke ta do nangpo, lapen ke-un la, ke-un un-e abang ke dolo he. Ke-un un-e abang ke seta chepaduk lote longji pu abang. Bor-i ta bor-i nangji. Bor-i nangji. Kalang de. Bor-i lote longji pu abang ke nangkha do. To, to, choro lo sir. Sir, pini la jasemet nangli sopo labangso asatlang ke-un pen nangli ahin pen ko-an nanglitum ahe, api apo ahin pen ning karong lapen kopilo nanglitum isi kamatha pon ke? Nelitum neli kematha ateng ning arongpik le nanglitum media butung pen kevang neli hem nangkehumri pata ning arongpik nangtum aphan ta choro lo. Lasi neli ning arongpik lo, la neli ning arong abang ke, neli chethe abang ke nanglitum media ahin pensi Karbi ove kimi atum, osomar atum, lo charli atum anta la pini nanglitum media along nangtheklong pensi kadokave anta hikha nathu chihung ponpo, paphrang ponpo pusi ning chethe damlo. Lapuson nanglitum arong along bang ko-an bak labangso asatlang ke-undun lason nangli chinidun ma? Aphrang pen non neli la anarta thulo, ta hini ke-undun pu ke neli theklongle pinlang madu banta.